Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak layak kiranya satu nyawa pun melayang hanya gara-gara sepak bola. Apa yang kita bela? Sepak bola bukan agama. Kenapa harus kembali terjadi begitu banyak orang kehilangan nyawa hanya gara-gara sepak bola? Untuk semua korban, Al-Fatihah. Ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Jadi nyuwun sewu, brandingnya itu akhlak. Maka kalau kemudian awake dhewe pengen nyontoh Kanjeng Nabi cah. Ketika kita membaca laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Kita kadang-kadang melupakan ayat berikutnya, liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Di situ ada bahasa roja, harapan. Ar-roja ausau minal khauf. Harapan itu lebih luas dibandingkan ketakutan. Makanya nyuwun sewu, kita itu harus menjadi pribadi yang optimis, termasuk kiai, termasuk para mubalik, termasuk para dai. Jadi lah ono wong elek pilih. Kalau kemudian kita menggunakan dalil ar-roja ausau minal khauf, kudune apa? Iki wong elek, tapi nggak menutup kemungkinan dia menjadi baik. Makanya jangan salah, banyak bapaknya preman, tapi anaknya jadi juara TPA, jadi juara diniyah. Bapaknya bukan siapa-siapa, tapi anaknya jadi juara musabaqah tilawatil Quran. Ini menunjukkan apa? Bahwa ar-raja, harapan, itu lebih luas dibandingkan rasa takut. Buktinya apa? Saya ngaji di Jambi. Tengah-tengah lapangan jam 12 siang. Mereka kumpul dari jam 8 pagi. Tanpa tenda, tanpa tikar. Begitu saya mau masuk lapangan, nyuwun sewu, saya kebelet pipis. Saya akhirnya apa? Karena nggak ada toilet, masuk ke rumah seorang warga di Jambi. Begitu saya masuk, kaget. Di ruang tamu yang bersangkutan, nyuwun sewu, banyak gambar dan fotonya Gus Miftah dalam semua pose. Aku batin ini omahe sopo gitu loh. Kalau di bokong truk kan sudah banyak banget kiai. Saya mendapatkan gelar kiai selebritis yang paling banyak wajahnya dilukis di bokong truk. Sampai Pak Kiai Said ngasih julukan saya wali bokong truk. Wali bokong truk. Dan yang paling menjijikkan satu, mobil tangki sedot WC. Gambare Gus Miftah, ya Allah itu loh. Saya mbahmu saya. Kayak kata-katanya ini nggak enak ya loh. Silitmu adalah rezekiku. Ya Allah. Saya kemudian bertanya, ini rumahnya siapa? Setelah saya dari toilet, saya wudhu, saya keluar, ketemu perempuan. Bu, ini rumah jenengan. Iya Gus. Kok foto kulo banyak banget yang masang siapa? Suami saya. Nopo bojone jenengan itu santri? Belas. Bojomu orang soleh? Belas. Tapi suami saya itu mohon maaf preman terbesar di kampung ini. Tiap malam mabuk. Dia ketua paguyupan pangunci. Apa niku? Paguyupan ngunjuk ciu. Oh aku ngono. Tapi lucunya nopo? Setiap jam 2 pulang mabuk nonton YouTube. Ndelok YouTube Gus Miftah karo guyu-guyu dhewe. Akhirnya nopo Kiai? Dadi wasilah preman niki gelem salat. Senajan toh tasik mabuk. Gara-gara saya bilang tetaplah sholat walaupun kamu masih maksiat. Jangan berhenti sholat kalau kamu belum berhenti maksiat. Minimal kelasnya STMJ. Sholatnya terus, maksiatnya jalan. Cara bahasanya Gus mabuk, amar ma'ruf nyambi mungkar. Nyatane Pak, mabuke mlaku tapi wis gelem sholat. Ini yang dimaksud apa? Ar-raja'u ausau minal khauf. Saya ke Belanda tahun 2008. Wartawan Belanda takon, emangnya
Ada nggak manfaat pengajian saudara lakukan di lokalisasi? Apa coba sampaikan kepada saya? Saya bilang, if you know, kalau kamu pengen tahu apa manfaatnya, silakan datang ke Indonesia. Akhirnya dari Belanda ikut saya terbang ke Jogja, Pak. Sedang sampai Jogja, Kiai mboten kaget oh Kiai. Oh, ayo wong wedok Kiai mesti rondo. Rondo ini mesti kaget, soalnya rondo ini kayak wit pisang, punya jantung tapi nggak punya hati. Niki bahwa akhlak itu penting kan? Sedap, diawali dengan ngopi dulu, bismillah. Adem, sangit. Bayai teh bayai. Oke. Panitia niku ora pengoten wis sepuh kayak wedang putih lah yo. Boyo teh, monggo Kiai. Ya hidup sekali-kali ngeteh lah, jangan ngopi terus. Biar kamu tahu hidup itu tidak hanya pahit tapi juga sepet. Ya Allah, kalau kayak gini saya pasti nggak minum, nyale. Saya nggak pernah minum air kemasan. Jadi rahasia sehat saya itu saya nggak pernah minum soft drink, apalagi soft tech ya, nggak pernah saya. Monggo Kiai. Sallu ala Nabi Muhammad. Akhirnya wartawan-wartawan dari Belanda, saya ingat betul itu. Belanda, Jerman, terus kemudian dari BBC London. Waktu itu kan radio BBC London itu. Datang ke Jogja. Dan akhirnya ikut saya pengajian di Market Flower, Pasar Kembang. Market Flower, Pasar Kembang. Sarkem ya. Kan Sarkem itu pasar kembang. Bahasa Inggrisnya Market Flower. Begitu masuk kaget. Pengajian tapi sing teko wong seksi-seksi. Sing mengisor munggah mendur, sing dhuwur mudhun mengisor. Itulah alasan kenapa saya harus menggunakan kacamata hitam. Supaya apa? Kalau melotot tidak kelihatan. Akhirnya lah cacahnya ngerti, bah kalau ngaji sekalian makan kerja angsal mboten wis karepmu. Jadi nyuwun sewu nggih, kadang-kadang mereka berangkat ngaji itu sudah sekalian berangkat kerja. Kalau setelah kalian berangkat kerja, ya berarti nyuwun sewu sudah menggunakan pakaian dinas masing-masing. Coba jenengan lah ngerti le yo ning Sarkem. Begitu nunggu tamu datang, mereka nyetel YouTube Gus Miftah. Sholawatan yo melu. Jadi pakaiannya seksi nunggu tamu, kuwi karo sholawatan. Hasbi Rabbi Jalallah. Padahal nyuwun sewu, nunggu tamu sing tuku kroto. Ya iya. Apa kuwi kroto? Pakan manuk. Sehingga kemudian apa? Orang-orang yang anti dengan saya mengatakan apa? Gus Miftah itu mencampur adukkan antara yang hak dengan yang batil. Bolah, kok suwe-suwe dadi Gusti Allah dhewe ta kuwi aku. Saya bilang, kalau kamu tidak bisa melakukan seperti apa yang saya lakukan, jangan caci maki mereka, tapi doakan mereka. Kenapa? Caci makimu akan membuat mereka menjadi-jadi, tapi doamu bisa jadi menjadi wasilah hidayah untuk mereka. Maka saya bilang apa? Bisa pada akhirnya surga itu akan ditempati oleh ahli maksiat yang mau bertobat, bukan orang yang sok suci namun pada akhirnya tersesat. Betul. Makanya jangan pernah menghina pendosa seolah-olah kamu tidak pernah berbuat dosa. Itulah alasan kenapa saya dikasih julukan Gus Miftah, presiden para pendosa. Teng Doli niku Gus. Sing luar biasa wingi, LC teng Kalimantan Selatan. Dodone ditato Gus Miftah. Kula dikirimi teng Instagram, iki apa meneh? Akhirnya manajernya telepon kula, Gus izin telepon video call. Apa? Niki sing ngefan banget kali Gus Miftah, dodone ditato Gus Miftah. Mbak-mbak pemandu karaoke Gus Miftah. Begitu di video call, ternyata tenan. Ya Allah, kowe iki ngopo, Nduk? Dodomu mau tato tulisan Gus Miftah. Saya ngefans sama Gus Miftah. Gara-gara Gus Miftah bilang, "Nduk, walaupun kamu LC pemandu karaoke, walaupun mabuk tetap sholat. Ditompo apa ditompo urusannya Gusti Allah, ora urusannya cangkemmu." Nyuwun sewu, aku ngomong tatomu ki salah. Lah salah pripun, Gus? Kudune mudhun titik. Masa Gus Miftah piye lho? Ya Allah.
Jadi tato saya menikmati setiap hari. Tato netok kiai. Sing lucu ndaning doli. Wong lowemu gede kaya ketua panitiane kene mau, gede lemu. Saya belajar, aja lemu-lemu bro. Karena ada penelitian di rumah sakit Yogyakarta, laki-laki kalau perutnya besar biasa nih, manuke cilik. Kabupaten Pasuruan ngundang Gus Miftah, ketua panitiane lumayan gagah, ono gajah adus ning balik, najan gagah manuke. Kurang aja. Ketua panitiane jawab, sorry ya Gus, mantalokke ya, paling wetenge gede dibuka isine mung kaya pentil. Ngono kuwi jawab kok, iya Gus kaya pentil tapi pentil tronton. Akhirnya apa Kiai? Begitu ngaji di situ saya bacakan surat Az-Zumar. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Niki wartawan saka Belanda BBC London kabeh melu ngaji, tanya jawab. Mbak, ini ada pertanyaan dari wartawan. Ada enggak manfaat pengajian dari Gus Miftah yang kalian terima? Ono PSK ngajung nggih. Saya mau jawab. Mbak, SD semok depan, semok belakang. Wow. Pak Wakil Bupati, jangan pernah sekali-kali ikut saya ke sana. Kenapa? Saya khawatir mau masuk nggak mau keluar. Karena itu pengajian paling menyenangkan sedunia. Ngajinya berpahala, matanya bervitamin. Aku ngomong ngono cah, diedit karo wong Wahabi, diposting. Oh ternyata modus Gus Miftah hanya melihat vitamin, matane. Apa-apa dipotong. Cangkeme. Ketoke sing ngedit cah iki gitu. Akhirnya Mbak iki ngendikan ngoten iki lho Gus. Makanya kenapa saya sayang sama mereka itu. Begitu diangkat tangan begini bilang sama saya begini, sama wartawan. Mas wartawan yang pengen tahu manfaat pengajian sama Gus Miftah. Saya kemarin terima tamu, transaksi. Deal harga masuk kamar. Saya mulai melayani tamu saya. Begitu saya mulai melayani tamu saya, terdengar adzan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mila nyuwun sewu. Kenapa saya minta masjid-masjid NU sing ngadan suaranya sing apik? Soalnya apa? Itu berpengaruh kepada pendengarnya. Maka di zaman Nabi yang diperintah untuk adzan bukan sahabat paling dekat dengan Nabi, bukan Abu Bakar, bukan Umar, bukan Utsman, bukan Ali. Kalau dilihat dari kedekatannya seharusnya yang mengumandangkan adzan itu sahabat yang 4. Tapi siapa? Bilal bin Rabah. Kenapa? Karena suarane paling apik. Mila teng Pasuruan, lak masjide pengen kebak wancine adzan, golek muadzin sing suarane apik. Adzan subuh adem-adem, ya Allah umure 70 tahun. Sing mangkat sapa? Gila adzan, gila baradan puji-pujian. Aku ngerti wong NU ki ana puji-pujian, mbok ya sing apik. Sing nom-nom ki lho, bocah-bocah vokalis hadroh. Mosok subuh-subuh pujiane ya Allah Gus. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Delalah wong Pasuruan keturunan Brebes. Diterjemahkan nganggo bahasa ngapak. Ya Allah Gusti inyong nyun ngapura sekadai dosa
inyong lantosane bapak biyung inyong malah kol-kolah barang iki lho. Kewething aku lek ana pujian ngono iki. Gus, gue program muadzin suara bagus di seluruh Kabupaten Pasuruan. Keren Gus. Soalnya nyuwun sewu niku berpengaruh. Berpengaruh kepada pendengarnya. Toh kemudian kalau dikatakan innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum, salah sijine supaya atine kuwi wajilat ya kudu sruk adan iki sing kepenak. Sing krungu adan ki ati mak dredeg ngono lho Le. Krungu adan malah aku kuwi meneh. Contohnya niki, mbak-mbak PSK nih, krungu adan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia bilang apa sama tamunya? Om, pending dulu ya. Lah ngapa mbak? Niko lo adan, mosok krungu adan kok kelon. Emangnya ngapa kulo niki jamaah Gus Miftah padakan. Akhirnya tamu, ya wis mandek ora apa-apa. Begitu rampung adan, tamune matur, Mbak tak bayar lunas. Ora usah diteruske. Lah ngapa Mas? Aku yo jamaah Gus Miftah. Hanya gara-gara suara adzan. Coba, akhirnya apa kata wartawan BBC London dan dari orang-orang dari Belanda? Oh, ternyata begitu ya. Anda tahu nggak? DJ Katy Butterfly. Tahun 2017 ketemu saya di Bose VVIP Club Bali. Dia kalau perform DJ nyuwun sewu Kiai, mong sempakan karo kotangan tok. Tapi luar biasanya nopo, setiap dia pulang kos denger adzan, seneng Kiai. Akhirnya apa? Ketemu saya berikutnya tanya, itu suara apa Gus? Itu suara orang adzan. Kok saya nyaman ya? Coba Anda lihat. Wong sing dianggap seksi. Ini orang Thailand agamanya Buddha. Denger adzan, seneng. Soalnya apa? Sing adzan suarane apik. Mila kula suwun tenan iki teng Pasuruan. Bilal muadzin tulung suarane sing apik tenan. Lak pujian yo sing apik lho. Bila perlu nyindir wong Pasuruan ra gelem mangkat ngaji, mergo sugih dilokke wele. Senajan berbondo-bondo, morine mung sarung ombo. Anak bojo mara tuwa yen wis nguruk banjur lunga. Keren. Pujian yang masjid itu, ya Allah, rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal ciloko. Ini perlu direvisi pujian ngoten niku. Sapa sing kandha rugi donya ora dadi apa-apa? Ten aku mulih pengajian di amplopi BPJS. Ayo kowe. Maka kembali kepada apa? Kembali kepada akhlak. Maka kalau saya ditanya, Gus, napa kiai niku kudu dicontoh? Ora. Kiai niku tugase ngajak umat nyontoh Kanjeng Nabi. Soalnya napa? Nabi niku komplit, etalase yang komplit. Jenengan ajeng mirsani Kanjeng Nabi babakan napa niku kabeh ana. Itulah alasan kenapa Kanjeng Nabi bojone kathah. Engko dhisik, engko dhisik. Mesti cangkeme rondo. Selamatan dhisik, ben rondone ra cerewet le, selamatan. Kerja. Ngono. Ayo, niki selawat apa niki? Apa le Joko Tingkir ya? Joko Tingkir selawatnya selawat kebangsaan. Shollu ala Nabi Muhammad. Sing bengok banter tak dongaku utangi lunas. Amin. Senajan terus ngesong lunasi, muga-muga sing ngutangi lali. Amin. Loh kan di dalam maulid itu ada silaturahmi. Lah gelem silaturahmi napa? Man ahabba ayyub satallahu fi rizqihi wa ayyub salahu fi asari falyasil rahimah. Mila sing melu maulid dalu menika insyaallah panjang umure murah rezekine. Kondur lunas utangi. Dibayar. Ayo selawatan, kowe meneng wae ngopo? Oh ngenteni aku. Insyaallah sesuk Gus Miftah mlebu surga sing awal bocah-bocah hadroh. Amin. Ning ya kuwi aku karo Pak Kiai Muzaki mlebu surga awakmu hadroan tok. Dadi aku karo Kiai Muzaki kelon karo bidadari awakmu hadroan karo nonton ngene.
lumayan nonton Kiai Kelon. Insyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Bareng-bareng salatullah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Jalan-jalan ke Pasuruan, kotanya aman, bersih terjaga. Bersihkan hati, tetapkan iman. Merah putih melekat di dada. Merah putih melekat di dada. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sungguh indahnya tinggal di desa, airnya jernih luar biasa. Kemerdekaan berkah yang kuasa, pengorbanan pahlawan bangsa. Pengorbanan pahlawan bangsa. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Bunga cantik di Pasuruan, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI. Demi keutuhan NKRI. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Lungguh lesehan orang nganggo kursi, dayuwe teko manu emuni. Iki parian dudu puisi kanggo sliramu sing tak tresnani. Kanggo sliramu sing tak tresnani. Ana sing jomblo ning kene? Seko liwet lawe jelantah, seko rawon kurang uyah. Ampun tanglet kapan jomblo nikah, pacar mawon jomblo mboten. Mboten. Tuku bawang, kleru mrica, wis kebacut sayang mung dianggep. Semarang kaline budhek sing disayang matane. Oma gede jenenge Joglo, minyak wijen saka Madiun. Urip dhewe jenenge jomblo, turu ijen kancane. Cangkeme sabun ki ngopo ya? Wong wedok rasa guyang-guyu.
Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Shallu ala Nabi Muhammad. Santai mawon to. Kula iki kan takon oleh bapak kula, Pak. Lak kula ngeten iki pripun? Le, kowe ngerti ra surga iki gambarane apa? Surga iki gambarane seneng-seneng. Seneng-seneng niku napa? Nikmat. Nikmat iki seneng-seneng. Seneng-seneng iki simbole apa? Guyu. Neraka niku adab, siksa. Sedih. Wong sedih niku lambange napa? Susah. Susah niku napa? Merengut. Berarti lak surga niku guyu, neraka merengut. Aku tak takon karo bapak-bapak Pasuruan, kira-kira bojomu ning omah akeh guyune apa akeh merengute? Nah, merengute. Berarti rumah tanggamu kaya neraka apa kaya surga? Neraka. Kakean merengut. Mila ibu-ibu tolong surgakanlah suamimu, aja kakean merengut. Guyu wae. Ngono kuwi ana sing wong lanang takon kali kula, Gus, napa lak sinetron Indosiar niku bojone kok sabar-sabar? Lah iya dibayar kok. Kowe pengen sabar bojomu? Bayar. Gini wonten Bu? Gak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere tak kandani. Shallu ala Nabi Muhammad. Wow, Pak Wabub ngendikan pengajian sampai jam 11. Ini jam 11 5 menit. Berarti rampung Pak Wabub nggih? Iya. Alah. Infak saya cerewet. Jangan takon, mau infak teko mau kok tak infak. Dompetmu 1.000, 50.000, 1.000. Si mau cemplungnya 1.000 apa 1.000? Ya Allah, gitu. Delok munyuk kebun binatang sangune 1.000. Pengajian delok kiai infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan lu ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong munyuk dialang. Dosa lho wele. Hati-hati loh. Alaikum bimujalasatil ulama. Sampai Kanjeng Nabi dawuh man akroma aliman faqad akromani. Wa man akromani faqad akramallah. Wa man akramallah wa maswahul jannah. Barang siapa memuliakan orang alim berarti dia memuliakan Nabi. Barang siapa memuliakan Nabi berarti dia memuliakan Allah. Dan barang siapa memuliakan Allah baginya adalah surga. Maka kita doakan pengajian dalu menika mergo panitiane mulyake kiai. Kita doakan ketua panitiane mlebu surga dhisik dhewe. Aman. Mangkat para pengajian. Amin. Oh iya. Udah kita doakan ketua panitiane muga-muga panjang umur. Amin. Wong sak donya mati ketua panitiane urip dhewe. Amin. Balik ning lakot kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Arja ausa'u minal khauf. Nah, begitu ada pertanyaan, Gus, napa mawon sing dibutuh dicontoh saking Kanjeng Nabi? Wau kula matur. Bu, iya, malah kaget aku. Wau sak geting aku ngono. Wah kula matur napa? Itulah alasan kenapa Kanjeng Nabi istrinya banyak. Pertanyaan kula ngeten mawon sakniki. Poligami niku mubah napa sunah? Nah, kurang ajar sing jawab sunah kurang ajar. Lah kula melu madhape Mbah Maimun kula. Lah ana wong poligami ngomong sunah nderek Kanjeng Nabi kuwi goblok. Iya iya. Iki cangkiki guyune apinya tak wedangnya cangkemmu. Wah, nangkape Po Winter ya mantan copet ya iki. Wah, iki kok kotak infak, kotak infak ta iki. Kuwi kare peneng ndi, Kang? Lawir-lawiri kaya setrika lho cah iki.
Selalu ala Nabi Muhammad. Tadi kan kula tanglet Basul Masail teng pondok kula benteng Lampung. Kula niku tanglet kalih bapak kula niku macane tafsir niku namung tafsir Al-Ibris niku lho, Pak. Namung Al-Ibris. Sinten Kiai Rembang? Kiai Bisri angel men. Niku nyuwun sewu. Kiai Bisri niku nate percetakan salah satu percetakan nyetak Ibris niku namung salah sak harokat. Mboten sak ayat, sak harokat. Langsung penerbit niku diperimpeni kalih Mbah Yai Bisri. Cetakanmu ana sing salah. Mbah Bisri rawuh teng mimpine, Pak. Akhirnya napa? Cetakan hanya satu harokat salah niku nyuwun sewu langsung dibenerke. Ditarik semua dari peredaran. Maka saya semakin yakin bahwa inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Ora mungkin Quran kuwi ana sing salah. Kelas Ibris niku nyuwun sewu. Salah hanya satu harokat, sing nerbit langsung diperimpeni. Masya Allah. Jadi lah jenengan diperimpeni wong soleh le, yakin niku wong soleh. Jenengan diperimpeni Kanjeng Nabi, man ro'ani fil manami fasayaroni fil yaqdah, yakin. Tapi lah jenengan mimpi ketua panitia bisa jadi gerandong, bisa jadi ini. Umpamane. Jadi ngeten. Kowe ngguyu kaya apa ora apa-apa le. Soale napa? Sing penting aja maksiat. Ya ora. Jadi kula takoni Gus, kok ngajine digawe guyon ngopo? Lah, awakmu ngerti, orang yang datang ke lokalisasi ke klub malam itu orang susah apa orang senang? Orang susah mencari senang. Makanya kenapa namanya dunia hiburan malam. Pertanyaannya, kenapa mereka mencari kesenangan di klub malam? Karena mereka tidak pernah menemukan kesenangan di tempat pengajian. Lak ngajine wis seneng ora mungkin ke klub malam. Ora cuk. Rungono. Mila ning kene ketemu Kiai Muzaki, ketemu ketua Tanfid PCNU, ketemu Kiai Nasih wis seneng awakmu ora mungkin dolan ning Sarkem ora mungkin. Soalnya wis seneng ning kene terus yo ora duwe duit barang kuwi. Ya Allah. Jadi kan kula matur. Bah, kenapa sih kok kiai itu kenapa sih kok Kanjeng Nabi itu istrinya banyak? Deloken le yo. Kula ngaji niki kali bapak kula. Bapak kula ngomong ngeten, ngendikan ngeten. Lah bapak niku ngendikan ora ngomong. Niku terus ngomong Pasuruan ya basa Jawa ki ya sing bener ngono. Kula ki wingi dirawi banser, Pak. Ngomong ngoten iki. Gus, kula sak rencang rawuh teng pondoke Gus Miftah. Kanthi menika kula badhe ngendikan, salajengipun monggo Gus Miftah kula aturi matur. Iki kepiye to iki aku ngono. Sing bener niku kula sowan apa kula rawuh? Kula sowan jenengan rawuh. Apa basa Jawa alus ngomong sing apik niku diatur karo aku. Diatur le. Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha adza. Qaulum ma'ruf iki termasuk the local wisdom orang Jawa, ngomong basa karo bojone itu termasuk qaulum ma'ruf. Ayo tak takon. Tiang Pasuruan, lah karo bojone basa napa mboten? Belas ngene lho. Basa, kula kali bojo kula niku wehanane basa kok. Wah kula aja munggah panggung, Bunda sampun dahar, bojo kula jawab sampun Beb. Wah. Tak jawab makasih sae aku yang ngono to. Syaitonir rajim. Niku kearifan lokal Pak Polisi, itu qaulum ma'ruf. Itu harus dipertahankan. Lah wong Jawa ki duwe krama nginggil. Mila nyuwun sewu krama nginggil itu bagian dari qaulum ma'ruf. Lah carane pripun? Awake dhewe ya kudu iso basa. Mosok kula rawuh kula sowan Pak Kiai Zaki rawuh. Kula matur Pak Ketua PCNO dawuh paring pangandikan. Jangan takoni, jenengan ajeng kula wenehi donga, kersa napa mboten? Sing jawab kersa kuwi goblok. Kudune jawabe purun, jenengan kersa kula purun. Sangel wong Jawa iki. Wong Jawa kelangan jawane. Kaya santri kula Kiai. Ana tamu pengen ngerokok ra gelem rokok dadi pengen tingwe nglinting dhewe. Akhire kula ngongkon santri, "Le kono tumbaske soto." Mulih nggawa soto. Padahal soto niku mbako, malah digawake soto. Goblok ya aku. Jadi iki kudu matur le. Lah cara Kanjeng Nabi, cara wong Arab, ngobrol karo wong sing luwih gedhe. Ora wani ngomong anta ora wani.
Tetep antum, itu bagian dari qaulu ma'ruf, mbosoke sing apik. Lah awake dhewe iki wong Jawa duwe basa sing apik. Mosok kula rawuh iki lho. Kula sowan jenengan rawuh. Kula mantuk jenengan kondur. Kula maem jenengan dahar. Bahasa Arabe mangan ki mung siji le, akala yakulukul. Bahasa Jawa ne 10 ya ana tak kandhani. Dahar, nedhi, mangan. Ya urung badok, ya urung to lele, sabar to. Urung badok. Dahar, nedo, mangan, madang, maem, nguntal, badok, gaglak, nyekek, nutul, nyosor, halat, rolas ya ana. Sinten niku pengurus PCNU kalian Suriah Tanfid nembe napa daharena. Sapa kae banser nembe madyang. Sapa kae YouTuber nembe napa mbadok umpamane gitu. Abah kula ngendikan ngeten. Bah, napa poligami wayuh niku sunah, ora iso le. Lah kok ngoten, Pak? Nabi Muhammad kuwi rabi, nambah bojo, ora mergo karepe dhewe. Tapi mergo dawuhe Gusti Allah. Kaya ana rondo, kaya butuh mok tulung rabinen, rabi. Lah, kula takon secara filosofi, Bah, lah napa kok Kanjeng Nabi bojone kudu kathah? Awakmu iki salah memahami ayat dawuh Bapak kula. Salah pripun, Bah? Fangkihu matobalakum kuwi ora kok nambah bojo. Kuwi malah ngatur bojo. Soale napa? Sadurunge ayat kuwi mudhun, bojone wong lanang kuwi tidak terbatas. Justru ayat kuwi mbatesi bojo. Sing waune akeh mung dibatasi maksimal 4. Kuwe jek ana istisnae. Napa? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Lah kowe ra iso adil siji wae. Pertanyaan kula mboten niku, Bah. Lah napa kok Kanjeng Nabi bojone kathah? Kanjeng Nabi kuwi le bojone kathah ana alasane. Alasane napa? Sing jenenge sunah ki apa le? Qauluhu wa af'aluhu wa takriruhu. Perkataan, perbuatan dan ketetapan Nabi. Itu menjadi sunah. Nah, aktivitas Kanjeng Nabi secara full itu butuh direkam. Lah bojone mung siji tok, banyak aktivitas Kanjeng Nabi yang tidak bisa tercover. Kenapa? Karena kemampuan manusia terbatas, harddisknya terbatas. Padahal banyak persoalan intim, persoalan rumah tangga, persoalan pribadi yang tidak bisa dicontoh oleh sahabat kecuali diberitakan oleh para istri. Lah pertanyaanku, lah kaya banser ki sing perlu direkam apane? Kok bojone kudu oke? Wong aku sing ra tau ning omahe bojoku tetep siji kok, karena saya punya prinsip. Lelaki yang baik bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam kamera. Ditelok bojoku modar aku. Cangkem. Kula kan Jumatan, Kiai. Kula khutbah tentang hormat kepada orang tua. Siapa yang harus kamu hormati? Ibumu, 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 bapakmu. Mulai Jumatan anakku takon, Bah, yang harus dihormati siapa, Bah? Ibu, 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 bapak. Anak kula tak takoni, bapak ibu dole 1, ibunya 3. Berarti bapak 1, ibunya 3. Kono ngomong mbokmu. Bojo kula ning omah rajang-rajang terong, anak kula matur, Bun, kata Abah tadi di masjid bapak 1, ibunya 3. Kenapa kok Abah ibunya cuma 1? Dek, ini namanya apa? Kata istri saya. Terong, Bun. Jumlahnya berapa? 1. Kalau terong 1 pengen dimakan orang 3, caranya gimana, Dek? Ya dipotong-potong, Bun. Kono ngomong bapakmu. Langsung aku emoh aku ngono. Ping pisane loro ya aku ngono. Mila lah cara tafsir Al-Misbah Profesor Dr. Quraisy Shihab, babakan uswatun hasanah Kanjeng Nabi itu dibagi kepada 4 aksamin, kepada 4 golongan, 4 macam.
Nomor satu, Nabi Muhammad, pahamilah Nabi Muhammad sebagai orang Arab. Nomor dua, Nabi Muhammad sebagai manusia biasa, ana basyarum mislukum. Nomor tiga, Nabi Muhammad yang terkait dengan Nabi dan Rasul. Yang keempat, yang terkait dengan ibadah murni. Mang waca tentang tafsir Al-Misbah Profesor Dr. Quraisy siap nih. Jadilah jenengan pengen uswatun hasanah, perlu dipetakan ke dalam 4 hal ini. Jadilah saniki awake dhewe gebyah uyah aku podo karo Kanjeng Nabi, sakmo diare ora bakal iso. Soale secara material awake dhewe karo Kanjeng Nabi kuwi beda. Kanjeng Nabi maksum dijaga sangka dosa, awake dhewe mesum. Bendina tumindak dosa. Ora mungkin podo cah. Kebuayane wong Wahabi itu, kita harus sama persis dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah raimu dul. Coba Anda bayangkan, seolah-olah Kanjeng Nabi Muhammad itu digambarkan penampilan wong sakniki napa? Wajahe kluwus, bathuke ireng. Lah wae Kanjeng Nabi ki asanan nasi khulukon lho. Kok iso-isone watu bathuke ireng iki sangka ngendi? Wis ra nalar meneh niku. Jajal, Kanjeng Nabi lah wonge bagus li. Mosok kemudian min asari sujud ngecap yo ora ngono. Lah zaman Kanjeng Nabi ki bathuke ngecap para sahabat lumrah le, sujute ning dhuwur pasir ana krikil tanpa sajadah, tanpa alas, tanpa karpet. Lah wong saiki keramik, karpet, sajadah golek sing empuk. Kok bathuke jek ireng? Mila tanggoku ki bathuke ireng tak takoni, kowe bathuk ireng mergo sujud? Ora Gus, dikeplaki bojoku. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalun nasi khalqan wa khuluqan, dawe al berjanji. Lah mosok kok keluwus? Ora mungkin. Lah saiki neh lak kudu padha karo Kanjeng Nabi. Ora kok mau contoh bojone papat sunah kok dhisik. Dadakno aneh-aneh. Ini wae ibu-ibu, tamatur. Bu, dalam Al-Qur'an itu guyon dhisik nih. Ada 4 macam keluarga. Kira-kira wong Pasuruan milih sing pundi? Nomor 1, tipe keluarga Nabi Nuh. Ciri-cirinya adalah suaminya soleh, anaknya, istrinya nakal. Nabi Nuh. Nomor 2, tipe keluarga Abu Lahab. Nyuwun sewu, tipe keluarga Fir'aun. Suaminya nakal, istrinya solehah. Siti Asiyah. Nomor 3, tipe keluarga Abu Lahab. Suaminya nakal, istrinya nakal. Yang keempat, tipe keluarga Ibrahim. Suaminya soleh, istrinya solehah. Ibu-ibu Pasuruan, Anda pilih yang mana? Tipe keluarga Nabi Nuh, Fir'aun, Abu Lahab, apa Ibrahim? Ibrahim, subhanallah. Dan Anda tahu, Ibrahim istrinya 2. Oh, malah 3 kayak ini. 3, mudar aku. Oh iya, telu bener ya, telu. Ayo kowe. Nah, langsung ibu-ibu kono jawab, ras itu Ibrahim, Fir'aun ya ora apa-apa. Bener gak telu? Ayo harus ngopo kowe. Setuju Bu Ibu? Sing setuju cangkeme wong lanang iki ngopo? Siji sinten Sarah, Hajar, setunggal sinten nggih? Al-Qura, bener. Telu. Ayo wong wedar pengen ngopo kowe? Ayo. Milih Ibrahim, monggo. Muga-muga mulai pengajian di Madu. Amin. Kalau istri saya jelas, Abah saya siap di Madu. Syaratnya asalkan Abah mau diracun matamu ya. Lah mbok sak gagah-gagah Kapolsek iki lho, ning kantor giala. Ning omah ketemu bojone kik lah ya jelas ya. Aku heeh. Heeh. Wong lanang iki ning jaba kaya macan, ning omah ya kucing kok dadakno. Mbok sak pinter-pintere iki lho digetak karo bojone goblok dadak tak kandhani. Coba kita lihat satu-satu. Papat nih mau, 4 hal. Lah kudu padha plek kaya Kanjeng Nabi ora iso li. Contoh yang paling gampang. Kanjeng Nabi yuswa 25 tahun, menikah dengan Siti Khadijah usia 40 tahun. Tapi jenengan aja salah persepsi. Siti Khadijah senajan to 40 tahun modele kaya gadis 20 tahun. Ayo, jajal rondo Pasuruan 40 tahun. Ayo, wis kaya ngopo? STNK setengah tua yuk neng kewer-kewer. Ayo kowe. Kanjeng Nabi, rabi mas kawine 20 ekor unta. 25 tahun Kanjeng Nabi wis sugih menjalankan perusahaan ekspedisi Siti Khadijah.
Jadi saat ini perusahaan ekspedisi ini mungkin nyontoh kali perusahaan Siti Khadijah. Kanjeng Nabi mas kawin piro le? 20 ekor unta. Ayo, cah Banser kudu padha karo Kanjeng Nabi. Rabi mas kawinnya 20 ekor unta, jomblo sak modare kowe le ayo. Unta siji ki iso 50 juta, 20 unta berarti piro Pak? 1 miliar. Kula mbiyen nyonto, Rabi kali bojo kula mas kawine napa? 20 ekor tengu. Ayo kowe. Sangel golekane ya. Ora iso Pak. Oh material kita beda banget kok karo Kanjeng Nabi kok. Kanjeng Nabi usia 40 tahun mapan. Muncul wahyu kenabian, tambah mapan. Awake dhewe 40 tahun rong mapan, Pak. Mila ana ayat yang berkaitan pesan Allah untuk orang yang sudah masuk usia 40 tahun. Robi auzi'ni ila akhiril ayat. Lah mila kon padha plek kuwi mesti ora iso. Ayo kowe Banser usia 17 tahun berarti bid'ah dolalah mesake. Nah, soalnya ora padha karo Kanjeng Nabi. Ayo, sejomblo-jomblonya Banser Sado akan segera berakhir. Amin. Di mana berakhirnya? Kalau tidak di pelaminan minimal di pemakaman. Amin. Lampat hal niku pripun penjelasannya Gus? Kanjeng Nabi sebagai orang Arab, Kanjeng Nabi sebagai manusia biasa, Kanjeng Nabi berkait dengan Nabi dan Rasul, Kanjeng Nabi yang berkaitan dengan ibadah murni akan disampaikan di Maulid Nabi tahun berikutnya. Sudah jam 1:30 pengajian dianggap selesai. Barokah donga saking Pak Kiai Zak. Alah terus wae. Kowe penak mung hahe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin min afatid dunya wa azabil akhirah. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa dunyana wa ahlana wa qulubana wa amalana wa auladana wa ulama'ana wa umara'ana wa baldatana wa ma'ahidana wa masyayikhana wa asatidatana wa talamidana wa talabatana wa la tasluwaqatana zi imanana. Allahumma yasir umurana umurad dunya wal akhirah wa khassil maqasidana min maqasidid dunya wal akhirah. Allahumma tawil a'marana wa saqi ajsadana wa qawi abdanana fi ta'atika ya Allah. Waqdi jami' hajatina min khawaidid dunya wal akhirah. Allah ya latifan fawqa kulli latif ultub bina fi umurina kulliha kama nuhibbu wa raddina fi dunyana wa akhiratina. Allahumma tubina fi taysiri kulli asir fa inna taysirul asir alaika yasir wa nas'aluka taysira wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin bi barakatil Fatihah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.